Jirpo Cherap Society atum pen puthot keduk kela arat atum aphan akerap kapajir asai kedengthu. Pini Karbi Anglong along long throksi adim APC asatlang ketok padoponpo. Langlokso LAMPS ningkan esek amei kapadopon. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum Awareness Program on Addiction and Human Trafficking, organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kavedet ahut kerap kelong henlo ning kangsam nei lapen kesung ahut kacherap henlo kenangsot nei asai lo pu asonsi Jirpo Cherap Society atum penta kesung keboidet Tarabasa ahavar kedo arat atum aphan akerap kapajir asai kedengpon. Phuloni constituency kaparlo Tarabasa ahavar kedo kesung keboi mate keduk kelak pen ajok kecho kejun longle anparta kachongdat longle pen penang ara kesung kachetong nang arat atum aphai dopik. Bangso aphuthak Tarabasa ahavar along ning keme parpik abangphu jasemet Jirpo Cherap Society atum amethang atangka chirung cherek rentisi keboi parpik arat atum aphan akerap kapajir asai dengponlo. Jirpo Cherap Society atum pen jasemet akerap kapajir dam lake Sonari Terang arong pen Hanboka Bey arong arat atum aphansi ning kangsam pen akerap pajir damlo. Laso keklem along abangke lalo. Aphrangsi, kesungdet lapen keboidet atum do. Kheti klem tangte aphi ke chongdat thai avedet titi. Lasi laso ahut kerap kepajir din, pajirdun. Kadokave jirpo atum pen cherapsi laso kerap abang pajir longlo. Jirpo Cherap Society ahin pen lapuson keduk kela arat atum aphan akerap kipi asai kedengpon angko aphuthak maiphu Kangbura Rongpi ahin pen kapachiniponthu ateng ke pini ason thakthak kevangjilang Bhomta arni sitame keduk kela arat atum aphan akerap kipipon asai dengponthujilang pusi pangdakpon. Tarabasa ahavar along penang an keduk kela arat atum aphai dopiklang. Lasi KAAC kacharipon kethe kiding atum ta lapuson kecho mo avedet arat atum aphan kerap avarsai pipon asonte mesenji puta kachiningri padoponsi komatne abangphu jongsi keduk kela arat atum aphan akerap kipidunji aning kehang atum do pulote Jirpo Cherap Society atum aphan nangpachini tame puta Harmon Sing Ingti ahin pen Phuloni arat atum aphan pachiniponthu. Neli ahin pen ke choro-iklo, la-an nangkerap apot chorolo. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live. Pangrumpet pen pini bang 1862 abangphu bangphi atum pini Karbi Anglong ahempi Diphu arongsopi angkang along long throksi adim along APSC asatlang tokponpo pusi DC pen kapangdak. Chiti niphai 12 arni pen Karbi Anglong along APSC asatlang ketokji aphuthak kedamtang Chiti niphai 11 arni DC Conference Hall along pherangke atum aphan kepha ahut DC kaningje ateng ke Chiti niphai 12 arni pen Karbi Anglong District along APSC asatlang pangchengponpo. Lapen APSC asatlang ketok kachesik atum pangrumpet pen bang 1862 abangphu bangphi atum satlang tokdunpo. Laso asatlang ketokdunji kachesik atum an setame COVID-19 a-ingpring isi ke-en alo dovek nangji. Lapen satlang tokte aphrang COVID-19 do ave asatlang che-en nangji. Anparta ingho adi pen danglok ri chepangthirvek nangji pusi pangdakpon. Control room এটা খোলা আছে আমাৰ ইয়াতে with number 03671272248। আমি কাগজখিনি আপুনি পাব। So, সেইটো কণ্ট্ৰল ৰুম এটা খোলা আছে আৰু in the meantime, আমাৰ APSC পৰা এজন অফিচিয়েল আহি আমাৰ লগতে যোগাযোগ কৰি আছে, আমাক হেল্প কৰি আছে, আমাক গাইডছ দি আছে। আৰু আমাৰ কুৱেশ্যন পেপাৰৰ ক্ষেত্ৰতে যিখিনি ছিকিউৰিটি ল'ব লগা আছে, আমি লৈছোঁ। ক'ত যি জেগাতে গভৰ্ণমেণ্টে, APSC আমাক specify কৰিছোঁ, আমি তাতে থৈছোঁ। আৰু on the same day postal department থ্ৰুতে সেইটো পঠাব। সেইকাৰণে ছিকিউৰিটিখিনিও আমি সেইটো ব্যৱস্থা কৰা আছে in consultation of the SP Karbi Anglong per venue. So আমাৰ 1382 হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ সাতটা চেণ্টাৰ ল'ব লগা হ'ল। তো এটা এটা চেণ্টাৰতে 200 200 কেণ্ডিডেট থাকি বেছি নহয়। So 200 200 কা 1200টা ছয়টা চেণ্টাৰ আৰু 182 কাৰণে সেইটো এটা চেণ্টাৰ। So 200 all may not come, that is a separate thing. And চব এক্সাম হলৰ কথা আছে। Satlang ketok ahem arlo kolom, admit card pen akaprek ahormu ponlongle. Lapen bangso asatlang ketokji adim lake Diphu Govt Boys Higher Secondary School, Diphu Govt Girls High School, Diphu Govt College Block A, Diphu Govt College Block B, DAV Higher Secondary School, JNV Diphu lapen Rengbonghom Higher Secondary School henlo. Halapu satlang ketok atum aphan apor ateng pen nangkepale-etji aphan KAAC atum pen bus hum thom avarsai piponlo. Lake Parokhowa pen Diphu, Bokajan pen Diphu lapen Lumding pen Diphu henlo puta DC pachinipon. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Langlokso LAMPS along ningkan esek amei pi padoponsi kevangjilang aningkan pen bangso a-LAMPS ansose kapachingthurponji aphuthak kachethan chimun amei padopon. Kedamtang Chiti niphai 11 arni Korkanthi constituency kaparlo Langlokso LAMPS along ningkan esek amei pi padopon. LAMPS ameiphu Bidya Sing Bey kacharipon amei along kangkrung kangsaidunji aman pen Senior Inspector chetongdun. Bangso ningkan esek amei pi along LAMPS achunbang Sukur Sing Bey ahin pensi kedamtang ningkan 2020 pen ningkan 2021 aningkan angbong ko-ansi ale kelong kelongle aphuthak klardak pen mei along kachetongdun shareholders atum athengno tokjir pen paklangponsi kevangji ningkan 2021 pen ningkan 2022 aningkan ahut pen bangso a-LAMPS kedamtang arni pen ansose kapachingthurponji aphuthak ta kachethan chimun padopon. Mei along labangso a-LAMPS along rat pen kelang charidunji aphan pura internal auditor banghini atum aphan ingvaiponsi sai angdeng mesen pen pachunponlo. Lasi jitu niki sang abangke ke-ongdung apor abangke avedet thaipo. Lasi society aphan pachingthurji aphan pulo tangte deposit mobilization abang dengpon nangji. Lasi pini bangso house along bisi netum ardi enponlo. Lasi labang chengponpo prapjin pen AGM kejuttang itum ke pini jutlo pusi la approval ketanglo pulo tangte nelitum cooperative officer atum pen chingvaiponsi labangso akam chengponpo. Lalo, kardom. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Chiti niphai 10 arni kangsam porphai 6 malom Assembly of God Karbi Anglong ahempi Deithor along Karbi Christian Kero Karcho Alun athui akimi kangpupon. Bangso Karbi Kero Karcho Alun athui kangpu amei along Assemblies of God Karbi Anglong ameiphu Reverend Kendro Bey, kongchunbang PS Markson Rongphar lapen Reverend Moses Langne atum kapatirpipon along Reverend Moses Langne pen arnam ardomsi bangso karcho alun athui ingpuponlo. Assemblies of God Karbi Anglong atum kedamtang penang an aningkan angbong Kero Karcho amei ahut lun kelunponji aphan lapen kardom kardi ahut akesung chetheklongsi meiphu Reverend Kendro Bey pen pinkhatponsi kedamtang 2019 aningkan kangchapponji aphan Reverend Moses Langne, Reverend Mensing Ingti, PS Markson Rongphar, McDonald Tokbi pen danglok kadokave bang 7 atum chepadukponsi patangponlo. Arpu kepekpon ateng pen penang 2021 aningkan ahut an abangke kethom angdeng an Assemblies of God Karbi Anglong atum aphan karcho alun athui pachunpiponsi ingpuponlo. Labangso amei along Assemblies of God Karbi Anglong Pastor Evangelist do-an ta chetongdun rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lo kecharli anat lapen kachingthur anat kengkam kachejorponji aphan kedamtang Chiti niphai 11 arni Diphu along ta Jambili NGO aro keseng padopontanglo. Learn to Live, Love the Path, Lead the Light pu athepi enponsi kesengpon Jambili NGO ansose keklem kedam ajakong kachepangtangpon thekji aphan pura kedamtang Chiti niphai 11 arni Diphu Jirsong Asong Amei ahongjai along Jambili NGO Diphu aro sengponlo. Jambili NGO ameiphu Manap Terang pen kachepahemphupon aro keseng amei along alohi aman pen Karbi Anglong Women Justice Forum ameiphi Violet Beypi, United Karbi Anglong Women Association rapchunbang Purnima Katharpi atum chetongdun. Karbi Anglong atok ano kedo kedukdet ahem osomar atum aphan lo kapachari anat kangthurponji aphan lapen kachingthur anat kepaphrangponji aphan mei along chethan chemun padoponsi bangso kemang aphuthak kengkam kachejor kapangtangponji aphan Jambili NGO ahin pen Diphu aro along kejaponji aphan song be pen Primol Kathar aphansi arpu pekponlo. Aphrangsi ke nelitum pini a-program ke lason henlo je, nelitum Jambili NGO Diphu branch opening lo. Pini means inauguration pulo. Lasi pini nelitum dak discuss ponji alamthe ke lahenlo je pi pi activities si nelitum klem ponji, pi pi si nelitum mainly focus pon nangji, pi pi si aphrang first step en pon nangji, lahai si pini discuss pon ikji. Lahenlo. Anke mainly ke lahai lo that education, lahai aphan osomar non, especially nelitum dak Karbi Anglong pulote do, rong atok atok atum means pelo pupo apu apai tangka avedet, ahok pini avedet pupo, lahai ala osomar aphan padun un-edet titilo school lahai ajoine si ilitum means lahai step lo hai en ponpo, plus development hai ta Karbi Anglong mainly ke lalo hai development plus education lahai henlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi akhei atum kelakha ate-ot kimi along throksi, nerkep, sirkep pu adim along si ner lapen sir pu abangsi kemeji ma pusi Francis Hanse ahin pen amethang jongjong pen ning kamathadam alamthe aphuthak chepaklangpo. Karbi akhei along kalakha ate-ot heihui hako phusar phisar akai ahut pen non an kalakha bom aphuthak isi hini ate-ot kimi kelardunji aphan Francis Timung ahin pen methang jongjong ning kamathadam alamthe aphuthak nelitum Karbi Anglong Live along chepaklangponlo. Umrangso, Vo Arplak Langso mate non kedobom Diphu Checharlangso asor Francis Hanse kaningjepon ateng ke hako pen kalakha throksi, nerkep lapen sirkep pu adim anke throksi adim along si, nerkep adim along ner lapen sirkep adim along sir pu abang enpon pulote ate-ot pudam mesenpo. Athe kep pen aber anke isivet amek mate single word abang enpon asonte mesenji ma pusi alangli ahin pen jongjong ning kamathadam alamthe aphuthak chepangdakpon. Tangte alangli jongjong ahin pen kamathadam Karbi kelakha ate-ot kimi aphuthak alam le alangli pen klardak alam arju-ik sinang. Karbi akhei atum alakha ate-ot kimi, lam ate-ot kimi pu, lakha ate-ot kimi pu neli lamthe ke. Neli lamthe lasonsi lamphrang ke lasonlo. Ner, ser, si pu. Ilitum kedamtang an ke nerkep, sirkep, throksi laso adim single word penang apot below 10 ke kep aber ke apotsi neli nerkep pu adim ner, sirkep pu adim sir, throksi pu adim si pusi pudamji pu. Lapente natma la nerkep, sirkep kedo adim anta ner, ser puponbomlote kengji pusi neli kamathadam. Bisar alam pini arni ilitum ningkan ongdung phisar phusar angthun pen kangsir kangchap kelangdam ke throk nerkep, throk sirkep pu adim, non neli kapekengpon kangtung abang ke nerkep pu anta choklo, throk nerkep pu adim ke. Anke throk nerkep ra isi puthuni abang ke nerkep isi, nerkep hini, nerkep kethom, nerkep phli, nerkep pho, nerkep throk, nerkep si, nerkep ner, nerkep ser, sirkep. Sirkep isi, sirkep hini, sirkep kethom, sirkep phli, sirkep pho, sirkep throk, sirkep si, sirkep ner, sirkep ser, pharo pulo tangte kengdamsetji pusi neli inut jongjong pen ke mathadam munthidam lapen jadidam. Bonta non ningkan ingkoi bak ove kimi atum practical kedambom ke lasonsi kipu, throk nerkep pu aphan ke nerkep kep, sirkep kep pulote pharo nerkep lerokpo, sirkep kep pute pharo sirkep an le thuroklo. Lapen ove barim atum ne suriri aningkan pen kaningjebom kangsir kangchap kelangdam ke throk nerkep, throk sirkep labangso throk dunkri. Lasi la throk nerkep, throk sirkep along throk konatsi dunkri ma pu neli abemar kangsir kelongdam ke hala throk pen throksi ingchap thekthedetpo. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.